Ŋmɛnɛ gbɛjianɔ ni wɔto nɛɛ, wɔto lɛ krɛdɛɛ kɛha gbekɛbii ni yaa skul. Ni nɔ ko ha ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔto nɛkɛ gbɛjianɔ nɛɛ. Ejaakɛ blɔfonyo ko damɔ he ko ni ewie mlifu wiemɔ ko. Ni kɛ nakai gbi lɛ afɔ mi ni mida, kwɛ kɛ ni eshɛ nɔ, mafo ehiɛ maha lɛ. Kwɛ, mafee mɛni maha lɛ? Ɛhɛɛ, mɛni hewɔ mikɛɛ kwɛ mafo ehiɛ maha? Ekɛɛ kɛ otaoɔ kɛ nɔ ko atee mɔ diŋ, kɛ akɛwo tsu mli ni oŋmɛ naa, ejaakɛ ebaatu samflɛ, ni ebaatao nakai nii lɛ. Shi moŋ taomɔ wolo, ni okɛwo mli. Kɛ okɛwo wolo lɛ mli lɛ, mɔ diŋ kɛ ekɔ wolo lɛ, nɔ ni pɛ ni ebaafee ji, gbɔmɔ yɛ jɛmɛ loo gbɔmɔ bɛ jɛmɛ. Bɛ nyɛfeɔ, bɛ nyɛle feemɔ. Gbɔmɔ yɛ jɛi loo gbɔmɔ bɛ jɛmɛ. Kɛ okɛɛ gbɔmɔ yɛ jɛi, ni agbele ni gbɔmɔ bɛ jɛmɛ kɛkɛ bɛ, okpɔŋ nine mli, kɛ afo nine sɛɛ ma. Shi nɔ ni aŋma yɛ jɛmɛ, ekaneee. Ekako akɛ aŋma nii yɛ jɛmɛ loo aŋmako nii yɛ jɛi, shi ekɛɛ gbɔmɔ yɛ jɛmɛ loo gbɔmɔ bɛ jɛi. Ŋjɔ kɛ aŋma nii lɛ wɔkaneee. Enɛ hewɔ eba lɛ akɛ wɔ titri wɔkaneee nii. Ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ jeŋ shihilɛ, ja okane nii dani obaaya hiɛ. Ja ofee mɛni? Yoo, bo etsɔ ohiɛ ni okwɛ mɔ ni tɔɔ mɔ akɛ, akɛɛ ja okane nii dani obaale nii. Dani obaaya hiɛ. Nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔtswa dɛŋ wɔha wɔhe. Ni wɔbua wɔhe naa ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, koni wɔbakwɛ nɔ ni yɔɔ nikanemɔ mli kɛ ehe sɛɛnamɔ. Jeee no pɛ hu wɔbaafee. Shi akɛ wɔyɛ La nɛɛ, wɔnu akɛ oo, aye La Hɔmɔwɔ, ni Hɔmɔwɔ nɛɛ kwraa tee shishi, akɛ awa mɛi komɛi ayi. Mɛi, mɛni amɛfee, kɛ mɔ ko amɛju. Mɛni amɛju, akɛ kwaafonyo ko ni ekɛ abele ba, mɔ ko yaju. Mɔ ko hu ni etee wuo ni eyasha tsile ni ekɛba, ni mɔ ko hu tee yaju. No awa mɛi ayi. Nakai ni loo jeee nakai ni? Jeee nakai ni, oyiwaladɔŋŋ. No hewɔ wɔyɛ wɔsaa mɔ ko he ni ebaaba, ni ebagbala enɛɛmɛi amli eha wɔ. Ebaaba ekɛ bo abawie Lamɛi kwraa nɛgbɛ wɔjɛ, nɛgbɛ wɔtsɔ, ni te wɔfee tɛŋŋ wɔbashɛ shi. Shi wɔkɛɛ nikasemɔ fɛɛ nikasemɔ ayɛ nɔ, henɔ kɛ enɔkwɛlɔmɔ. Yoo, nɔ ni sa nyɛ, no ekɛbaaha nyɛ. Ekɛɛ, kɛ wɔjɛ mli agbɛnɛ, wɔyɛ nyɛmimɛi komɛi hu, amɛkɛ wɔ baabote Ga nikanemɔi komɛi amli. Nikanemɔ okadii lɛ, kɛ bɔ ni atsiɔ amɛta aha, ekɛɛ wɔ hu wɔkɛfee ŋmɔlɔ, ekɛɛ ata wɔ adesa. Namɔ yɔɔ biɛ ni eyɛ adesa ni ebaata? Wɔna mɔ ko bɛ, wɔna mɛi enyɔ, wɔtaoɔ amɛ enumɔ. Ɛhɛɛ, wɔna yoo ko bɛ hu yɛ biɛ. Efee etɛ, namɔ kɛ namɔ baata adesa? Nyɛtswaa dɛŋ nyɛhaa mɛi ni baata adesa. Ekɛɛ wɔha amɛ hegbɛ, ekɛɛ amɛta adesa. Shi nyɛle nɔ ko? Nɔ ni ŋɔɔ fe fɛɛ ji, ekolɛ bo hu ole adesa ko. Shi onyɛɛɛ odamɔ shi yɛ mɛi ahiɛ, tamɔ bɔ ni damɔ shi nɛɛ ni obaata. Shi kɛ aha bo hegbɛ, obaanyɛ okɛdamɔ wolo hiɛ ni oŋma. Wɔbaaha nyɛ nakai hegbɛ hu, ni aŋmala stories. Adesai ni kasemɔ yɛ mli. Kɛ wɔgbe no naa, ekɛɛ wɔhala nɛkɛ maji anibii ni aŋmala nɛɛ fɛɛ, wɔkwɛ mli, wɔjaje lɛ, ekɛɛ agbɛnɛ wɔ hu wɔprinti, wɔpublishi, koni ahɔɔ, koni bo ogbɛi ahi mli, akɛ bo oŋma, kɛ ahɔɔ, be ni ahɔɔ pɛ, belɛ bo mɛni, ona shika. Okwɛ ni oyɛ primary school, be ni obaaya junior high school lɛ, akɛ owolo nyiɛ Ga ni ahɔɔ, akɛ owolo eshɛ Ada ni ahɔɔ, akɛ owolo etee America, ni Ga fɔmɔbii ni yɔɔ jɛmɛ amɛkane wonyi ni ahɔɔ, ekɛɛ ogbɛi etee hiɛ saŋŋ. Kɛtsɔ no nɔ, ekɛɛ obaatsɔ gbɔmɔ agbo, shi ohiɛ akakpa he ni oje shishi yɛ, akɛ yɛ Abese Adɔntin, yɛ Nii Amoah We, be ko ni eho, ni ji 1st July, ni ji Founders Day, ababua nyɛhe naa. Ni asaa onilee kɛ ojwɛŋmɔ mli, ni ŋmɛnɛ ohe esa, ni ohe ekpɔ, ni okɛshɛ he ni oyɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ atswa edɛŋ ni makwɛ. Yoo, Agbɛnɛ tsɔɔ hiɛ ni okwɛ mɔ ni tɔ masɛi, ni okɛɛ akɛ, naba lɛ aba. Yoo, anyɛmi, kasemɔ nɔ ko. Kɛ akpa hu kɛ oya, kɛ nɔ ko aya. Ni kɛ nɔ ni okɛyaa ni akɛto. Shi mia ohiɛ koni nɔ ni okɛyaa nɛɛ, ni okɛtsu nɔ ko kpakpa. Wɔfɛɛ, Yehowa Okplejeŋ aba wɔyi. Agbɛnɛ tswa odɛŋ ekoŋŋ. Yoo, nɔ fɛɛ nɔ baaye emuu. Wɔbaakane yitso kome, baa fã ni ji 5. Wɔ adesa yitso nɛɛ kɛɛ, Abele Kuli he mamuu. Makane klɛŋklɛŋ miijaa. Gbi ko lɛ, Tsɛ Anaanu yatswa Ataa Nyɔŋmɔ mpua. Anaanu kɛɛ ele nii tsɔ fe nine. Ekɛɛ kɛji Ataa Nyɔŋmɔ miisumɔ lɛ, eha lɛ abele kuli koni ekɛyaloo mamuu mli fɛɛ kɛba ehiɛ. Sane lɛ fee Nyɔŋmɔ hiɛ yaa. Ebi Tsɛ Anaanu akɛ, ani osusumɔ nɔ ni owieɔ lɛ yɛ ojogbaŋŋ? Anaanu kɛɛ, hɛɛ. Anaanu bo emaŋ boo nɛkɛ, nyɛnaa, nyɛnaa akɛ wuɔ lɛ ekɔ mibele lɛ. Ataa Nyɔŋmɔ abele ni ekɛtsu mi ee. Mɛni amaniɛ miyabɔ? Akpa Tsɛ Anaanu fai aahu, shi ekɛɛ ena enyɛ kɛ etsɛ akɛ, bɛ ja ekɛ wuɔ lɛ etee eyabɔ Ataa Nyɔŋmɔ amaniɛ. Akɛ wuɔ lɛ baha Anaanu, kɛkɛ ni eshi jɛmɛ. Yoo. Wɔbaatsa nɔ kɛ baa fã 7 lɛ. Obaana akɛ aŋma boma kɛ asafo yɛ jɛmɛ. No hewɔ makane boma, kɛkɛ nikaselɔ hu ni jɛ Atraco lɛ, aloo Accra College of Education bɔ ni wɔle lɛ, lɛ hu ekane asafo nɔ. Mi Tsɛ Anaanu, miiba ee. Mi Tsɛ Anaanu, miiba ee. Abele kuli he wuɔ. Mi Tsɛ Anaanu, miiba ee. Wuɔ hu yahe gwantɛŋ. Mi Tsɛ Anaanu, miiba ee. Gwantɛŋ yahe tsina. Mi Tsɛ Anaanu, miiba ee. Tsina yahe ofunu. Mi Tsɛ Anaanu, miiba ee. Ofunu yahe maŋ fɛɛ. Mi Tsɛ Anaanu, miiba ee. Yoo. Yoo, wɔkɛ nikanemɔ egbe naa. Hewɔ he ni wɔshɛ, wɔbaatsɛ skul lɛ kome kome koni adesa ni amɛkɔ yɛ wolo lɛ mli lɛ, amɛbakane kuku kome aloo enyɔ ko amɛha wɔ. Ofainɛ, migbɛi ji Gideon Antonio. Mijɛ Saint Thomas International School. Miyɛ maŋ 4. Gbɔbilɔ kɛ yɔɔ nine lɛ, yitso 27. Jeee gbɔbilɔ ko ni kɛ eŋa kɛ ebii yɔɔ. Ebashɛ be ko ni kɛji etee gbɔ mli gbɔbimɔ lɛ, enaaa mli lolo. Gbi ko lɛ, eyanina Hɔɔ kɛ ebii 12. Gbɔbilɔ lɛ gbe Hɔɔ bi lɛ kome ni ekɛba shia ekɛbaha eŋa fiofio lɛ. Egbe Hɔɔ bii lɛ fɛɛ ni eshwɛ ekome pɛ. Miyaa skul yɛ Wireless. Wolo ni makane yɛ yitso 3. Yitso 3. Ama kɛ Ataa Kaŋkaŋ. Miyɛ maŋ 5. Jeee oblayoo ko ni atsɛɔ lɛ Ama. Ehe yɛ fɛo tamɔ leebi hulu. Ehe fɛo lɛ eyi eyitsoŋ ni eha ewɔ ehe tsɔ. Ekɛ enyɛ Awo yɔɔ akrowa ko lɛ. Wiemɔ ni Ama sumɔɔ ni ekɛtswa mɛi mpuaŋ ji, namɔ fɔ gbee, no ji Ama, no ji Ama ebuuu mɔ ko. Miyɛ maŋ 6. Miya skul yɛ Bethel Hill Academy. Yitso 2, shwahe je 8. Yitso 2. Yitso 2. Shwahe je 8. Jeee tsiɛ anaanu kɛ obishi kɛ abobonua ni amɛyɔɔ. Be fɛɛ be nɛɛ, amɛmiishi mple. Mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ akɛ efee nɔ ko fe nɔ ni enaanyo lɛ baanyɛ afee. Obishi shwa akɛ, kɛji enyɛ awo shi jeŋ lɛ, ekɛ eniji baatsa shi koni efu lɛ yɛ mli. Abobonua hu shwa akɛ, kɛji enyɛ awo tsɔ esɛɛ lɛ, ekɛ enaabu baakpɛ tso mli koni efu lɛ yɛ jɛmɛ. Yaajɛ tsiɛ anaanu naa lɛ, mi lɛ, kɛji minyɛ awo gbo lɛ, mamɔ sisa koni mikɛfu lɛ. Jelianu, miyɛ maŋgo 5. Ofainɛ, miyaa skul yɛ Namik International School. Yitso ni makane lɛ ji yitso 51. Nɔ hewɔ ni Gamɛi fuɔ gbonyo. Tsutsu ko lɛ, kɛji Ganyo gbo lɛ, afuuu lɛ, moŋ lɛ, ajeɔ ehe ni awulaa lɛ haŋtsii. Kɛkɛ lɛ, akɛ lɛ eyata shi loo eyakpasa shi yɛ gbɔtsui ko he, akɛ nu shwieɔ gbonyo lɛ he. Hewɔ lɛ, be ni je baatsɛre lɛ, fɔtei ni yɔɔ gbɔtsui lɛ mli lɛ ejie su kɛbɔle gbonyo lɛ he fɛɛ. Fɔtei lɛ fuɔ gbonyo lɛ yɛ gbɔtsui lɛ mli. Kɛji eŋala lɛ, ebeee. Jeee yoo ko ni atsɛɔ lɛ Amra. Yoo nɛɛ yɛ shika tamɔ shia, shi eyitso wa tamɔ kpla. Nuu ko hu yɛ maŋ lɛ mli. Atsɛɔ nuu nɛɛ Ataa Kojo. Gbɔbilɔ ji Ataa Kojo. Je miiyi nuu nɛɛ tamɔ akɛ kplebi yeɔ mɔ lɛ. Enaaa kpaa ekɛfi lai. Leebi ko lɛ, Ataa Kojo tee awo Amra ŋɔɔ koni efa lɛ shika. Yoo lɛ kwɛ Ataa Kojo hiɛ gaa. Eha nuu lɛ le akɛ, lɛ diɛŋtsɛ ekpakpa ko dani ekɔɔ Ga abele mli. Kpoo ni Ataa Kojo batsɔ ehe. Yeee be ko ni abaju awo Amra nibii fɛɛ. Eha atswa ŋoŋo kɛkpa maŋ lɛ fɛɛ. Ewo maŋbii lɛ shi akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baana enibii lɛ, ebaaja mli enyɔ koni mɔ lɛ akɔ fa. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe wo nitaomɔ nɛɛ mli. Atao nibii ni aju lɛ aahu shi yɔɔ miai. Mɔ fɛɛ mɔ jie yɛ eyitsoŋ. Naagbee lɛ, Amra kɛ fee mu ekɛkpa ehe. Adesa nɛɛ miiba makane nɛɛ, eyitso ji Kwaku Atoi sɛɛ fee ŋmlaŋmlaŋ. Yitso 8. Jeee jeŋ kooloi fɛɛ ni amɛyɔɔ. Amɛwo Adowa akɛ amɛmaŋtsɛ. Akɛni Adowa he waaa, asaŋ ebɛ kakaka hewɔ lɛ, kooloi krokomɛi lɛ shishiuɔ lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, Adowa he woɔ kootsɛ mli la. Nɔ ko bɛ ni Adowa baafee ni kootsɛ hiɛ baasɔ he. Be ko lɛ, kooloi tee kpee. Adowa tsɛ kpee nɛɛ. Adowa kɛɛ amɛba koni asusu maŋ lɛ nɔyaa he. Akɛni kooloi lɛ ebuuu Adowa hewɔ lɛ, mɛi fioo ko kɛkɛ tee kpee lɛ. Kootsɛ bata Adowa masɛi. Emli efu aahu ni ehe ejwa. Dani abaaje kpee lɛ shishi lɛ, kpɛŋkpɛlɛ ye ŋkpai. Kɛji Adowa wo enaa nɔ akɛ ebaawie pɛ, kɛkɛ lɛ kootsɛ eka lɛ atsɛrɛ koni efee dioo. Kootsɛ haa Adowa leɔ akɛ feetɔ ji lɛ hewɔ lɛ, ebɛ hegbɛ akɛ ewieɔ yɛ kpee lɛ shishi. Migbɛi ji Antonella Naa Akyei Adjetey. Miyaa Seashore Modern International School. Miyɛ class 5. Yitso 2. Shwaahe jeee huuhe. Jeee tsiɛ anaanu kɛ obishi kɛ abobonua ni amɛyɔɔ. Be fɛɛ be nɛɛ amɛmiishi mple. Mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ akɛ efee nɔ ko fe nɔ ni enaanyo lɛ baanyɛ efee. Obishi shwa akɛ, kɛji enyɛ awo shi jeŋ lɛ, ekɛ eniji lɛ baatsa shi koni efu lɛ yɛ mli. Abobonua hu shwa akɛ, kɛji enyɛ awo tsɔ esɛɛ lɛ, ekɛ enaabu baakpɛ tso mli koni efu lɛ yɛ jɛmɛ. Yaajɛ Tsiɛ Anaanu naa lɛ, mi lɛ kɛji minyɛ awo gbo lɛ, mamɔ sisa koni mikɛfu lɛ. Jeee be ko ni Obishi nyɛ awo bagbo. Ekɛ eniji lɛ tsa shi ni efu enyɛ awo yɛ mli. Tsiɛ Anaanu kɛ Abobonua hu nyɛmɛi gboi yɛ gbi kome mli. Jeee Tsiɛ Anaanu kɛ baa ni amɛyɔɔ. Anaanu akrowa lɛ bɛŋkɛ baa nɔ lɛ. Baa yɛ bii 10 sɔŋŋ shi Anaanu bɛ kome po. Enɛ ha Anaanu tsui suɔ baabii lɛ anɔ. Ebashɛ be ko ni loo he basɛɛ. Anaanu hu nɛ, edaŋ ŋɔɔ lɛ. Eshwie eyiŋ saŋŋ kɛkɛ ni ekɛɛ ŋaa, ekɛ ehe wie akɛ, namɔ fɔ kua hewɔ ni kua baata shi ni mi Anaanu maye nii ni loo bɛ he? Anaanu je gbɛ eye sama yɛ eyitso kɛ elilɛi nɔ. Etee baa akrowa lɛ ekɛɛ eyaaje la. Ebo, agoo. Eje gbɛ ema eyitso shi dani eŋa baa. No sɛɛ lɛ, ekpa elilɛi ni eye lɛ sama lɛ mli tiaa ni ekɛɛ, maje la. Baa na lilɛi fɛfɛo nɛɛ, ebi Anaanu he ni eye sama lɛ aha lɛ yɛ. Anaanu ha etoo akɛ efã gbɛ ni eyakase bɔ ni ayeɔ sama. Ekɛtsa nɔ, ekɛɛ etee he skul hewɔ lɛ, eyeɔ sama yɛ mɛi ayitsei ahe kɛ lilɛi anɔ. Jeee maŋtsɛ ko ni eyɛ abɔɔ fɛfɛo yɛ emaŋtsɛ we lɛ. Eyɛ agbami tso agbo ko yɛ abɔɔ nɛɛ mli. Tso nɛɛ hɔɔ mli tamɔ ŋɔɔ pam. Loofɔji tamɔ klewi, aflimata, atoo, leilei atsɛ, eŋa, aputuplɛ kɛ afutufata yeɔ nii yɛ tso nɛɛ nɔ. Ebashɛ be ko ni tsatsubii batutua tso nɛɛ. Maŋtsɛ lɛ wo akpɔ akɛ, kɛji mɔ ko nyɛ etoo agbami tso nɛɛ ni ekpalaa tsatsu kuli po yɛ ehe lɛ, ebaake lɛ tsina agbo kome. Kakalɔi kɛ ashwafeelɔi fɛɛ baka amɛkwɛ akɛ amɛbaatoo tso nɛɛ, shi kunimyeli eyafeee amɛnɔ. Tsiɛ Anaanu tsɔ ŋaa gbɛ nɔ ni ekɛtoo tso nɛɛ. Beni etoɔ tso lɛ, aha otsaamɛ lɛ kwɛ enɔ. Ekwɛ enɔ koni kɛji ekpala ehe pɛ, bɛ eha ekpa tso lɛ toomɔ. Kɛji tsatsubii lɛ miiha Anaanu pɛ, bɛ ebi otsaamɛ lɛ akɛ, otsaamɛ, anto tsina lɛ ni abaaha mi lɛ, emusu nɔ tsuɔ, enaji ahe diɔ ni ehe tsɔi sulaaŋ. He fɛɛ he ni ebaatsɛ yɛ egbɔmɔtso lɛ he lɛ, Anaanu kɛ enine kpalaa jɛmɛ. Ehiɛ nakai aahu ni ekɛtoo tso lɛ eŋmɛ shi. Ajuro Anaanu kɛ tsina agbo ko. Anaanu musuŋjoolɔ, esumɔɔɔ akɛ mɔ ko yeɔ tsina loo lɛ eko. Enɛ hewɔ lɛ, ekɛɛ eyaaye loo lɛ yɛ he ni enuŋ kooloo ko he fu yɛ. Ejie kɔɔyɔɔ ewo tɔ mli ni etsi naa. Kɛji eshɛ he ko ni esusu akɛ enuuu gbɔmɔ he fu yɛ lɛ, kɛkɛ lɛ egbele tɔ lɛ naa sulii. Kɛji enu adɔdɔŋ he pɛ, ekɛɔ ehe akɛ eyeee loo lɛ yɛ nakai niiaŋ. Tsiɛ nuu taoɔ akɛ Adɔdɔŋ tete yeɔ tsinaloo lɛ eko. Anaanu yashɛ he ko ni enuuu Adɔdɔŋ he. Ekɛɛ, "Yiɛ, maye loo lɛ yɛ biɛ." Egbe loo lɛ ni esaa he. No sɛɛ lɛ, ekɛ eko hoo wonu ni eshi fufui. Anaanu to niyenii lɛ ni efɔ edɛŋ. Beni ebaatsɔ wonu lɛ pɛ ni enu shwii tu. Efo ehe ekwɛ nɔ ni ji. Eyaana lɛ, naa kooloo ko ebabua shi. Kooloo lɛ bo, Tonoku. Anaanu enaaa nɔ ni ekɛɔ. Ekɛɔ kɛhere kooloo lɛ nɔ. Wɔninaa wa nyɔ Anaanu nɔ amrɔ. Beni ehiɛ tsɛɔ lɛ, kooloo lɛ eye eniyenii ni ehoo lɛ fɛɛ. Be fɛɛ be ni Anaanu baahoo nii lɛ, kooloo lɛ bayeɔ, ejaakɛ kɛji kooloo lɛ bo Tonoku lɛ, enaaa naajiemɔ kpakpa ko. Tsiɛ nuu bɔi loo tãa. Ebashwɛ tsinaloo lɛ yitso kɛ enaji pɛ. Anaanu bi ehe akɛ, "Ei, Anaanu, mitee loo miba nɛ?" Niyenii ni esumɔɔɔ akɛ Adɔdɔŋ tete yeɔ eko lɛ tãa yɛ edɛŋ ni lɛ diɛŋtsɛ eyeko eko nɛɛ. Anaanu tee faa lɛ naa akɛ eyaayɛ nu kɛbahoo loo lɛ eko. Kaana Anaanu yɛ faa lɛ toi. Eyɔse akɛ Anaanu etã loo ni etamɔ mɔ ko ni sane wulu ko miiye etsui. Kaa bi nɔ ni gbaa Anaanu naa. Tsiɛ nuu ha Kaa le emanehulu tsomulo lɛ fɛɛ. Kaa wo Anaanu ŋaa akɛ, kɛji kooloo lɛ bo Tonoku lɛ, ehere nɔ, Tono jɔɔ. Ekɛshi sɛɛ akɛ, kɛji ekɛɛ nakai lɛ, kooloo lɛ baagbo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ shi ni wɔta yɛ biɛ nɛɛ, efee nɔ ko hee, loo nɔ ko klɛŋklɛŋ yɛ La maŋtsɛ loo La nɛɛ fɛɛ. Mina ekomɛi yɛ maji krokomɛi anɔ, shi yɛ wɔ Ga-Dangme mli lɛ, makɛɛ enɛ ji wɔna ni afee presentations, aŋɔ woji aha school bii komɛi, ayafee donations aha school komɛi, shi enɛ sɔle enɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Mɛi ni to gbɛjianɔ ni wɔna nɛkɛ shitamɔ. Teacherfoi ahe efee fɛo kɛ school bii lɛ, bɔ ni amɛta shi ni amɛfee klalo akɛ amɛbaaye nɛkɛ nikasemɔ gbijurɔ ni ji reading festival lɛ. Eyɛ fɛo jogbaŋŋ. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛtswaa nyɛdɛŋ nyɛhaa nyɛ. Yoo, yɛ Abese Adɔntɛŋ nɛɛ, wɔto gbɛjianɔ. Ejaakɛ shi kɛjɛ beni ato mi lumɔ loo akɛ mi ta hiɛmɛiji atsoku nɛɛ nɔ nɛɛ, afii 8 nɛ. Ni nibii ni kã mitsui nɔ ji nikasemɔ oti. Agbɛnɛ hu lɛ, Ga nɔyaa kɛ Ga ekomefeemɔ. Shi dani wɔbaaya nɔ, ja wɔ diɛŋtsɛ wɔsaa wɔhe, wɔto wɔgbɛjianɔ dani wɔbaanyɛ wɔya hiɛ. Te wɔbaasaa wɔhe wɔha tɛŋŋ? Te wɔbaato wɔgbɛjianɔ wɔha tɛŋŋ? Ni wɔkɛ susumɔ ba, ni wɔfee nikasemɔhe, aloo niiashikpamɔhe ni wɔtsɛɔ lɛ library, wɔha Abese Adɔntɛŋ nɛɛ. Shi anɔkwale, library lɛ wɔgbeleee wɔhaaa Abese pɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni oyɛ La nɛɛ ni obaana hegbɛ ni oya jɛmɛ, teacherfonyo yɛ jɛmɛ, ebaawa bo koni ona woji komɛi ni okane. Agbɛnɛ nɔ ni wɔna hu ji akɛ wɔfɔlɔi lɛ pii ni kɛ gbekɛbii lɛ jɛ school amɛba kɛ amɛ homework lɛ, amɛnaaa walɔi yɛ shia. Bei pii lɛ fɔlɔi lɛ tee jara, ayaye jara, aloo atee nitsumɔ, ayatao daa ŋmaa. No hewɔ gbekɛbii lɛ homework lɛ ni ekɛba shia, nakai ŋmɛlɛtswaa mɔ ko bɛ ni baawa lɛ. No hewɔ wɔfee akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baajɛ school eba ni ehiɛ homework lɛ, ebaanyɛ ekɛya library lɛ ni awa lɛ yɛ jɛmɛ. Enɛɛmɛi ji hesaamɔ kɛha nikasemɔ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, wɔwa mɛi babaoo kɛtee school. Ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, wɔyɛ mɛi ashɛ 9 kɛjɛ Makai yɛ Accra College of Education, ni wɔha amɛ full scholarship ni amɛkase Ga, ni amɛtsɔɔ Ga-Dangme yɛ schools lɛ komɛi amli yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔmiikpa gbɛ akɛ maji krokomɛi loo kutsei krokomɛi, kɛ bɔ ni wɔnyɛ wɔna lɛ nɛɛ, ni kutso ko hu enyɛ efee eko, kutso ko hu enyɛ efee eko lɛ, ebaashɛ be ni wɔbaana tsɔɔlɔi awa mɛi ni yɔɔ momo lɛ kɛ Ga tsɔɔmɔ, kɛkɛ wɔ Ga agbo tamɔ atsɔɔ wiemɔ krokomɛi. No hewɔ kɛ eba nikasemɔ he lɛ, lɛ mibɔ mɔdɛŋ akɛ masha mihe afɔle maha. Wɔyɔse akɛ wɔgbekɛbii ni baa, jeee wɔgbekɛbii lɛ pɛ, shi wɔnukpai pii ni Ga wolo lɛ kɛ mikɔ nɛkɛ, makwɛ sɛɛ aahu dani mana akɛ nikasemɔ gbɛ. Nyɛna bɔ ni mitsɛ. Shi mɔ ko yɛ ni kɛ ekɔ nɔ ekɛɛ nikasemɔ gbɛ, ehe esa. Hewɔ jeee mɔ fɛɛ mɔ he esa yɛ nikasemɔ mli, shi ajieɔ shishi kɛjɛɔ he ko dani ashɛɔ he ko. No hewɔ ŋmɛnɛ wɔto gbɛjianɔ nɛɛ koni wɔkɛje nɛkɛ nikasemɔ gbɛjianɔ nɛɛ shishi, bɔ ni afee ni wɔna he ni wɔgbeɔ shi yɛ, he ni esa ni wɔmɔ mli wɔha, jeee Ga La pɛ, shi Ga-Dangme lɛ fɛɛ. Wɔyɛ woji, taflatsɛ, wɔkpa wɔniji amli kɛha, kɛtee mɛi krokomɛi loo establishments komɛi amli ni awa wɔ kɛ woji. No lɛ mashi jɛmɛ maha. Wɔyɛ Education Trust, wɔ chairman ji Teacher John, ni amɛkwɛɔ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ. No hewɔ lɛ ji mɔ ni ebaagbala mli bɔ ni afee ni miwiemɔ akafee kakadaŋŋ yɛ woji babaoo babaoo ni jwere biɛ nɛɛ. Eko yɛ wɔ secretariat lɛ babaoo. Agbɛnɛ, mishia diɛŋtsɛ tsu ko yɛ jɛmɛ ni aloo wolo, awo tsu kome mli obɔ, ni Nyɔŋmɔ efee wɔ duromɔ ni wɔbaajara wɔha schools lɛ mɛi ni baana he sɛɛ ni wɔkɛwa. No hewɔ mada nyɛ fɛɛ shi akɛ nyɛba shi wɔnɔ yɛ biɛ ni wɔkɛje nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ shishi. Teacherfoi lɛ, miida nyɛ shi babaoo, ejaakɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ naa deka ni kɛ atsɛ lɛ kpatu nɛkɛ kɛkɛ eba. Bɔ ni nyɛba lɛ nɛɛ po tsɔɔ akɛ nyɛsha nyɛhe afɔle akɛ nyɛbaawa wɔ, koni wɔkɛwa wɔbii kɛ wɔnabii lɛ, koni nikasemɔ, bɔ ni wɔtaoɔ ni eya nɔ, ni eya nɔ nakai. Wɔ chairman kɛɛ, blɔfomɛi kɛɛ, kɛ otao okɛ nɔ ko atee mɔ diŋ lɛ, okɛbaawo niŋmaa mli. Ejaakɛ wɔkaneee nii. Shi fioo ni kaneɔ nii lɛ, he ni amɛkɛ nikanemɔ lɛ shɛ tsɔɔ akɛ, kɛ wɔkane nii lɛ, wɔbaaya hiɛ po fe blɔfomɛi. Nyɛtswaa nyɛdɛŋ nyɛhaa nyɛhe. No hewɔ nyɛ diɛŋtsɛ ni nyɛtswaa nyɛnuɔ shishi, etsɔɔ akɛ nyɛbaafee nakai. No hewɔ kɛ nyɛkɛ mi kɛɛmɔ ji nyɛbaafee nakai, nyɛtswaa nyɛdɛŋ ekoŋŋ. Very good. Imli eshɛ he.